warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan mencoba membuat ramuan herbal jahe, madu, dan lemon untuk meredakan batuk. Bahan-bahannya ada jahe, nanti diiris-iris seperti ini kurang lebih 5 potong. Terus ada madu, ada lemon, jeruk lemon, nanti lemonnya diperes kurang lebih nanti 1 sendok makan. Kemudian kita masukin jahe, irisan jahe tadi ke dalam air mendidih kurang lebih 5 sampai 10 sampai 15 menit. Setelah mendidih kita masukin ke dalam 1 gelas airnya mendidihnya. Kemudian lemonnya kita masukin, ini kurang lebih 1 sendok makan. 1 sendok teh madu masukin ke dalam cairan yang air jahe dan lemon yang tadi. Kemudian diaduk-aduk sampai larut semuanya. Kayaknya seperti ini enak diminum saat hangat-hangat ya. Kita cobain. Ini diminum enak saat pandemi seperti ini, dapat mengurangi meredakan batuk. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.